2025 தேவன் வாக்குரைத்த ஒன்று நம் தனிப்பட்ட வாழ்விலும் நம் சபையிலும் குறைவுபடவே இல்லை. கடந்த நாட்களை காட்டிலும் நாம் பெருகி பலத்திருக்கிறோம் என்பது நிதர்சனமான உண்மை. கம்பேஷன் வர்ஷிப் சென்டர் இன்று ஒரு முழு அறுவடையின் களஞ்சியமாக திகழ்ந்து கொண்டிருக்கிறது. கர்த்தர் ஆண்டு முழுவதும் ஆத்தும அறுவடையை குறைவில்லாமல் கொடுத்திருக்கிறார் என்பது உங்கள் அருகில் இருக்கையை பார்த்தாலே நன்கு தெரியும். கிருபையினாலும் ஞானத்தினாலும் நம்மை நடத்திய தேவனுக்கு இன்று கோடான கோடி நன்றிகளை ஏறுகின்றோம். நாம் காணப்போகிற புதிய ஆண்டில் நாம் சுதந்திரித்துக் கொள்ளப் போகிற தேவன் நமக்காய் வைத்திருக்கிற பொக்கிஷங்களுக்காய் நன்றியோடு அவரை நோக்கி பார்க்க வந்திருக்கிற உங்கள் யாவரையும் கம்பேஷன் குடும்பத்தின் சார்பாக அன்போடு வரவேற்கிறோம். நாம் ஒன்று சேர்ந்து முழு மனதோடு நம் தேவனை துதிப்போம். புதிய ஆண்டிற்கான ஆசீர்வாதங்களையும் கிருபைகளையும் சுதந்திரித்துக் கொள்வோம். கர்த்தர் இன்று உங்களை ஆசீர்வதிக்கப் போவது மிகுந்த நிச்சயம். வாருங்கள், ஆராதனைக்குள்ளாய் ஆவலாய் கடந்து செல்வோம். Good evening. Good evening. ಎಲ್ಲರೂ ಸಂತೋಷமா இருக்கிறீங்களா? ಆಮೆನ್. ಎಷ್ಟು ಜನ ನಾವು ಸಂತೋಷವಾಗಿದ್ದೀವಿ? 1 2 3 4 ಅಷ್ಟೇನಾ? ಆಮೆನ್. 2025 ನಾವು ಕೊನೆಯ ಗಂಟೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀವಿ. ಆಮೆನ್. We are at the last minute, maybe around 45 minutes or 45 minutes. We are going to end 2025. 2025வது ஆண்டை நாம் முடிக்கும்படியாக இருக்கின்றோம். ஆமென். இந்த ஆண்டு முழுவதும் கர்த்தர் நல்லவராக இருந்திருக்கிறார். ஆமென். ಆಮೆನ್. ಸತ್ತ ಇಲ್ಲಂಗ. ಆಮೆನ್. ಎಷ್ಟು ಜನ ಹೇಳಬಹುದು, ದೇವರು ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ಈ 2025ರಲ್ಲಿ ದೇವರು ಒಳ್ಳೆಯವರಾಗಿದ್ದು ನನ್ನನ್ನು ನಡೆಸಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ. ಆಮೆನ್. Without the grace of God, we wouldn't have come to the end of this 2025. Amen. கண்களை மூடி ஒரு நிமிஷம் நாம் யாவரும் தேவனை நோக்கி பார்க்கலாம். Let us all close our eyes and look to God. Prepare yourselves to worship God. Give thanks to God. தேவனுக்கு நன்றி செலுத்தும்படியாக தேவன் செய்த நன்மைகளை நினைத்து, ஆண்டவரே இந்த 2025 நீர் ಆಂಡವರೇ ನಾಂಗಲ್ ಮುಡಿಕುಂಬಡಿಯಾಯ್ ನೀರು ಎಂಗಳಿಗೆ ಕಿರುವೈ ಪಾರಾಟಿರಿಕ್ರೀರ್. ಎಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆ ದೇವರು ಸ್ವಾಮಿ ನೀವು. ಈ 2025ರಲ್ಲಿ ಕರ್ತನೇ ಒಂದೊಂದು ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕರ್ತನೇ ನೀವು ನಡೆಸುವುದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಎಲ್ಲರೂ ಕಣ್ಗಳನ್ನು ಮುಚ್ಚಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಹತ್ರ ಒಂದು ನಿಮಿಷ ನಾವು ಮಾತನಾಡೋಣ. Let us all prepare ourselves. Prepare our heart to give thanks to God. Jesus. இருதயங்களை ஆயத்தப்படுத்துவோமா? நம்முடைய இருதயங்களை தேவனுடைய சமூகத்தில் நாம் ஒப்பு கொடுக்கலாம். Let us bow before this great God. Let us all surrender ourselves and tell Lord, I am here to give you thanks with a grateful heart, with a heart filled with thanksgiving. உம்முடைய சமூகத்தில் நாங்கள் நன்றி உள்ள இருதயத்தோடு வந்திருக்கிறோம் ஆண்டவரே. ನನ್ರಿ ಸಲ್ಲುತ್ತುಂಬಡಿಯಾಗ ಕರ್ತನೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಲು ನಾವು ಬಂದಿದ್ದೇವೆ ಸ್ವಾಮಿ. ಟಾಕ್ ಟು ಗಾಡ್, ಟಾಕ್ ಟು ಯುವರ್ ಕ್ರಿಯೇಟರ್, ಟಾಕ್ ಟು ಯುವರ್ ಅಬ್ಬಾ ಫಾದರ್. உங்கள் தகப்பனோடு பேசுங்க. ನಿಮ್ಮನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡಿರುವ ಸರ್ವಶಕ್ತನಾದ ತಂದೆಯಾದ ದೇವರ ಜೊತೆಗೆ ಮಾತನಾಡಿ. ಪ್ರಿಪೇರ್ ಯುವರ್ ಸೆಲ್ವ್ಸ್. இந்த புதிய ஆண்டுக்குள்ளாக நான் நுழைவதற்கு முன்பதாக இதுவரை நடத்தின கர்த்தர் இந்த புதிய ஆண்டில் நீர் என்னோடு கூட வர வேண்டும் ஆண்டவரே. அதற்காக நான் என்னுடைய இருதயத்தை உம்முடைய சமூகத்தில் ஒப்புக்கொடுக்கிறேன். Here Lord, I surrender myself. I pray that you be with me Lord. என்னோடு கூட 2025 வந்தவர் 26 நீர் என்னோடு கூட வரும்படியாக எங்களே நாங்கள் அர்ப்பணிக்கின்றோம். Hallelujah Jesus.
இயேசுவே நாங்கள் உமக்கு நன்றி செலுத்துகிறோம். இயேசுவே நாங்கள் உமக்கு நன்றி செலுத்துகிறோம். இந்த மாலை நேரத்துக்காக நன்றி நன்றி செலுத்துகிறோம், நன்றி செலுத்துகிறோம், நன்றி செலுத்துகிறோம். 2025 ஆண்டவரே, ஆரம்ப நாள் முதல் கொண்டு இதுவரைக்கும் என் தேவனாகிய கர்த்தர் நீர் எங்களை நடத்தி வந்திருப்பதற்காக நன்றி. ಇಲ್ಲಿಯವರೆಗೂ ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕರ್ತನೆ, ಒಂದೊಂದು ಕ್ಷಣವು ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ನೀವು ನಡೆಸಿ ಇಲ್ಲಿಯವರೆಗೂ ಕರ್ತನೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಲಾರ್ಡ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಜೀಸಸ್. மகா இரக்கமும் கிருபையும் நிறைந்த நல்ல ஆண்டவரே, அருமையான இந்த நாளுக்காக நேரத்துக்காக நாங்கள் உமக்கு நன்றி செலுத்துகிறோம். எங்கள் ஆண்டவரே, இந்த 2025 ஆரம்பிக்கும் போது நீர் எங்களை கரங்களை பிடித்திருக்கிறீர். எங்கள் கரங்களை பிடித்த தேவன் நீர். இதுவரைக்கும் நீர் எங்களை நடத்தி வந்திருப்பதற்காக நாங்கள் உமக்கு நன்றி செலுத்துகிறோம், நன்றி செலுத்துகிறோம், நன்றி செலுத்துகிறோம். கொடான கோடி நன்றிகளை நாங்கள் ஏறெடுக்கிறோம் ராஜா. நன்றி ஆண்டவரே. இந்த நேரத்தை நாங்கள் உம்முடைய அன்பின் கரத்தில் ஒப்பு கொடுக்கிறோம் ஆண்டவரே. 2025 முடித்து 26க்குள்ளாக நாங்கள் காலடி வைக்கும்படியாக இருக்கின்றோம் ದೇವರೇ. ನೀವು ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗೆ ಇರಬೇಕಂತ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. Lord, we pray that you will be with us as you were with us all through this 2025, oh Lord. We give this worship time into your hands. ஆண்டவரே, இந்த ஆராதனை நேரத்தையும் வசனத்தின் நேரத்தையும் உம்முடைய அன்பின் கரத்துக்குள்ளாக நாங்கள் ஒப்புக்கொடுக்கிறோம். வந்த யாவரையும் கர்த்தர் நீர் பொறுப்பெடுத்துக் கொள்ளுவீராக ஆண்டவரே. வந்தவர்கள் வந்த வண்ணமாய் திரும்பி போகாதபடிக்கு 2025 இருந்த எல்லா கண்ணீர்கள், எல்லா பலவீனங்கள், எல்லா சுகவீனங்கள், எல்லா வருத்தங்கள், பாரங்கள் மாறி என் தேவனுடைய பிரசன்னத்தினாலும் தேவனுடைய சமூகத்தினாலும் தேவனுடைய சமாதானத்தினாலும் 2026க்குள்ளாக நாங்கள் நுழைய எங்களோடு கூட நீங்க இருங்க. வசனத்தை கொண்டு நீர் எங்களோடு பேசுவீராக. மீதியான நேரம் முழுவதுமாய் நீங்க பொறுப்பெடுத்துக் கொள்ளுங்க. We pray, Lord Jesus, that the Spirit of the Lord will move in midst of us. You take complete control of this time, O Lord. Let your name alone be glorified. Let your name alone be glorified. Let your name alone be exalted. In Jesus' mighty name we pray. Amen. நாம் யாவரும் எழுந்து நின்று கர்த்தரை ஆராதிப்போம். எல்லாரும் எழுந்து நின்று ராஜாதி ராஜனை ஆராதிசோಣ. Come on everybody, put your hands together and let's clap. Come on, come on, உற்சாகமா எல்லாரும். புதிய துவக்கம் எனக்கு தந்து என்ன மேன்மைப்படுத்துனீங்க ஐயா. புதிய துவக்கம் எனக்கு தந்து என்ன மேன்மைப்படுத்துனீங்க. களிப்பின் சத்தமும் மகிழ்ச்சியின் சத்தமும் திரும்ப கேட்க பண்ணீங்க. துதியும் பாடலும் நாவல வச்சு என்ன மகிழ செஞ்சீங்க. உயரத்தில் ஏத்தி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. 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 நாட்களும் காலங்களும் தேவனால் உண்டாயிருக்கிறது. ஆமென், ஹல்லேலூயா. எத்தனை பேர் விசுவாசிக்கிறீங்க? அவர் எல்லா சிருஷ்டியையும் உண்டாக்கி நாட்களை அவர் நியமித்தார். ஆமென். How many of you believe that? அவரே காலங்களை நியமித்திருக்கிறார். நம்முடைய வாழ்க்கையில இன்றைக்கு the old is passing away and a new season is beginning. புதிய ஆரம்பம். ஆமென். கர்த்தர் நம்மை நடத்துவார் என்பது எத்தனை பேர் விசுவாசிக்கிறீங்க? விசுவாசிக்கிறவங்க எல்லாம் தலைக்கு மேல கரங்களை தட்டி உற்சாகமா come on, come on, come on. தேவனை நம்பி ஆராதனை செய்வோம். பொங்கி எழுந்த கடலின் நடுவே பாதையை திறந்தீங்க. பொங்கி எழுந்த கடலின் நடுவே பாதையை திறந்தீங்க. என்ன துரத்தி வந்த எதிரிய அமிழ்ந்து போக பண்ணீங்க.
உன்னை துரத்தி வந்த எதிரிய அமிழ்ந்து போக பண்ணீங்க. சொல்லுங்க, உயரத்தில் ஏத்தி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. உயரத்தில் ஏற்றி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. எத்தனை பேர் இந்த 2025ல ஓஹோன்னு வாழ்ந்தீங்க? ஆமென். எத்தனை பேர் இன்னும் கொஞ்சம் கனமா சொல்லுங்க. ஹல்லேலூயா. கம் ஆன். உயரத்தில் ஏற்றி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. நீங்க சொல்லுங்க, கம் ஆன். உயரத்தில் ஏற்றி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. One more time sing. உயரத்தில் ஏற்றி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. சொல்லுங்க, உயரத்தில் ஏற்றி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. Come on, praise him everybody. Put your hands together. மௌனமா இருக்காதீங்க, கர்த்தரை துதிங்க. பாழா கிடந்த நிலங்களை எல்லாம் செழிப்பாய் மாத்திட்டீங்க. நீங்க பாழா கிடந்த நிலங்களை எல்லாம் ஏதேனாய் மாத்திட்டீங்க. இடைஞ்சி கிடந்த இடங்களை கட்டி திரும்ப வாழ வச்சீங்க. நீங்க சொல்லுங்க, உடைந்து போன இடங்களை கட்டி திரும்ப வாழ வச்சீங்க. உயரத்தில் ஏற்றி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. கர்த்தருக்கு நன்றி சொல்லுங்க. என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. புதிய துவக்கம் எனக்கு தந்து என்ன மேன்மைப்படுத்து நீங்க. நீங்க சொல்லுங்க, புதிய துவக்கம் எனக்கு தந்து என்ன மேன்மைப்படுத்து நீங்க. களிப்பின் சத்தமும் மகிழ்ச்சியின் சத்தமும் திரும்பவும் கேட்க பண்ணீங்க. துதியின் பாடலும் நாவல வச்சு என்ன மகிழ செஞ்சீங்க. உயரத்தில் ஏத்தி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. உயரத்தில் ஏத்தி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. One more time sing. Louder. உயரத்தில் ஏத்தி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. கரங்களை தட்டி. உயரத்தில் ஏற்றி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. உயரத்தில் ஏற்றி வச்சீங்க, என்ன ஓஹோன்னு வாழ வச்சீங்க. ஆமென். ஹல்லேலூயா. ஹல்லேலூயா. ஏன் உன்ன சத்தத்தை காணோம்? நம்ம சபை வந்து many times I have observed this. ಅನೇಕ நேரத்துல ನಮ್ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ಮಾತ್ರ ನಾನು ನೋಡಿದ್ದೀನಿ, ಅದೇನೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಫಸ್ಟ್ ಸಾಂಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಎನರ್ಜಿ ಬರುತ್ತೆ, ಸೆಕೆಂಡ್ ಸಾಂಗ್ಗೆ ಇನ್ನ ಸ್ವಲ್ಪ ಜಾಸ್ತಿ, ಥರ್ಡ್ ಸಾಂಗ್ಗೆ ಇನ್ನ ಸ್ವಲ್ಪ ಜಾಸ್ತಿ. ಯಾಕೆ ಆ ತರ ಇದ್ದೀರಾ? ಹಳೆ ಬುಲೆಟ್ ತರ. Hallelujah. We are here to praise and worship God. How many of you believe that? Amen. அப்படியே மெதுவா உங்களுக்கு அனல் பிடிக்க தேவையில்லை. கர்த்தருடைய பிரசன்னத்துல மகிழ்ச்சியோடு கர்த்தரை ஆராதிக்கணும். ஆமென். ஹல்லேலூயா. ಕೀರ್ತನೆ 101:2 ಹೇಳುತ್ತೆ, ಸಮಸ್ತ ಭೂಮಿ ವಾಸಿಗಳೇ ಯೆಹೋವನಿಗೆ ಜಯಘೋಷ ಮಾಡಿರಿ, ಯೆಹೋವನನ್ನು ಸಂತೋಷದಿಂದ ಸೇವಿಸಿರಿ, ಉತ್ಸಾಹದಿಂದ ಆತನ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ ಬನ್ನಿರಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಎಷ್ಟು ಜನ ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಟ್ಟಿ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವನ್ನು ಹೇಳ್ತೀರಾ ಇವತ್ತು? Come on, clap your hands. Come on, say. Everybody. Sing it out now. ಸಂತೋಷದಿಂದ ಉಲ್ಲಾಸದಿಂದ ನಾ ಬರುವೆ,
ಬಾರದ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಆನಂದ ತೈಲ. ಹೇಳಿ ಬದಲಾಗಿ ನೀವು ಹೇಳಿ. ಬಾರದ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಆನಂದ ತೈಲ. ತುಂಬಿಸುವೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯವೇ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಲ್ಲೇ. ಸುರಿಸುವೆ ತುಂಬಿಸುವೆ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯವೇ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಲ್ಲೇ. Come on, everybody, lift your voice. Hallelujah, one more time. Come on, praise him. ಆತನೇ ನಮ್ಮನ್ನು ಇಷ್ಟುವರೆಗೆ ನಡೆಸಿ ಬಂದವನೇ. ಕರ್ತನ ಹೊಸಗಾನ ನನ್ನ ಬಾಯಲ್ಲಿ, ಇಬ್ಬಾಯಿ ಕತ್ತಿಯು ನನ್ನ ಕೈಯಲ್ಲಿ. ಕರ್ತನ ಹೊಸಗಾನ ನನ್ನ ಬಾಯಲ್ಲಿ, ಇಬ್ಬಾಯಿ ಕತ್ತಿಯು ನನ್ನ ಕೈಯಲ್ಲಿ. ಜಯಘೋಷ ಮಾಡುತ್ತಾ ಸಾಗುವೆ, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಯುದ್ಧವು ನಾ ಗೆಲ್ಲುವೆ. ಜಯಘೋಷ ಮಾಡುತ್ತಾ ಮುಂದೆ ಸಾಗುವೆ, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಯುದ್ಧವು ನಾ ಗೆಲ್ಲುವೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಕಮಾನ್ ಕಮಾನ್. ಸಂತೋಷದಿಂದ ಉಲ್ಲಾಸದಿಂದ ನಾ ಬಾರುವೆ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ. ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಸ್ತುತಿಗಾನದಿಂದ ನಾ ಬಾರುವೆ ನಿಮ್ಮನೆಗೆ. ಸಂತೋಷದಿಂದ ಉಲ್ಲಾಸದಿಂದ ನಾ ಬಾರುವೆ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ. ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಸ್ತುತಿಗಾನದಿಂದ ನಾ ಬಾರುವೆ ಮನೆಗೆ. ವಚನ ಹಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಹಾಡಿ. ಕಮಾನ್, ನೀವು ಹೇಳಿ. ಇನ್ನ ಸ್ವಲ್ಪ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ಆಡ್ಬೋದು ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ. ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ. ಸಂತೋಷದಿಂದ ಬಾರುವೆ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ. ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಸ್ತುತಿಗಾನದಿಂದ ನಾ ಬಾರುವೆ ಮನೆಗೆ. ಸಂತೋಷವಾಗಿದ್ದೀರಾ? ಕೈಗಳನ್ನೆತ್ತಿ ತೋರಿಸಿ. ಎಷ್ಟು ಜನ ಸಂತೋಷವಾಗಿದ್ದೀರಾ? ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ಯಾರಾದ್ರೂ ಕೈ ಹಿಡದೆ ಆಡಿಸಿ. ಕಮಾನ್, ಶೇಕ್ ದ ಹ್ಯಾಂಡ್ಸ್ ವಿತ್ ಸಂಬಡಿ. ಶೇಕ್ ದ ಹ್ಯಾಂಡ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಸೇ ಗಾಡ್ ಬ್ಲೆಸ್ ಯು. ಸಂತೋಷವಾಗಿರಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಯೇಸು ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಹೋಗುತ್ತಾನೆ, ಸಂತೋಷವಾಗಿರಿ ಅಂತ ಹೇಳಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಆಮೆನ್. Hebrew chapter 11 talks about the heroes of faith. விசுவாசத்தின் நாயகரை குறித்து
எபிரேயர் 11வது அதிகாரத்துல நாம் வாசிக்கிறோம். You see, one important thing of all of those people is all of those people were broken in life, in character. They were all broken people. They were not very holy, righteous. But they did one thing. One thing is common among all of them. ஒரே ஒன்று பொதுவான காரியத்தை அவர்கள் எல்லோரும் செய்தது என்னன்னா, அவர் எல்லோரும் துதித்தார்கள். ஹalleluya. எல்லோரும் துதித்தார்கள். உங்க வாழ்க்கையில உங்க போராட்டங்கள் எவ்வளவா இருந்தாலும், no matter what kind of struggle, brokenness you are going through, I want to encourage you this morning, your past does not matter, only your praise matters. This evening, God wants to see how well you can praise Him from the depths of your heart. How many of you are ready to pour out your praise before God? Hallelujah, come on. Shall we all put our hands together, clap our hands and praise Him? Yes? Keep praising Him. Keep praising Him. Keep praising Him. I ask you to clap. Can you do that? Come on. Yes, joyfully. Wanna dance like David, wanna faint like Paul, wanna sing like Silas staring down the prison wall, wanna face that fire, won't let me through. God's got my back, Shadrach, Meshach, Abednego. Wanna walk like Moses, right through the waves. One day I'll see that promised land no longer stays. Though the fear is stalking, no, it can't take out my faith. I'm gonna praise, I'm gonna praise. Praise the mountain, moving body, raising breaker of chains. Gonna praise, I'm gonna praise. I praise the heavens, seated, undefeated, highest of names. That's who I praise. Hey, that's who I praise. That's who I praise. Wanna gift like Mary, wanna break my ways, wanna sleep like Daniel, even in a lion's cave. Gotta get that promise, just like Jericho. Yeah, I know what'll make it fall. I'm gonna praise, yes, I'm gonna praise. I praise the mountain, moving body, raising breaker of chains. Gonna praise, I'm gonna praise. I praise the heavens, seated, undefeated, highest of names. That's who I praise. Hey, I praise that God is through and He can do impossible things. That's who I praise. Hey, that's who I praise. That's who I praise. Lion of Judah, He is the Lamb that was slain, the only one who's worthy, worthy, worthy of all of His name. That's who I praise. He is the risen Messiah. He is the Ancient of Days, the only one who's worthy, worthy, worthy of all of His name. That's who I praise. Oh, I'm gonna praise. I praise the mountain, moving body, raising breaker of chains. Gonna praise, I'm gonna praise. I praise the heavens, seated, undefeated, highest of names. That's who I praise. Hey, I praise that God is through and He can do impossible things. That's who I praise. Hey, that's who I praise. That's who I praise. That's who I praise. That's who I praise. Wanna love like Jesus, that kind of grace. Wanna live like I've got no more precious time to waste. Gonna give Him glory with all my thanks. There's no greater, stronger, higher name, and that's who I praise. No greater name.
You're going to praise Jesus in spite of your situations this late night. In spite of your brokenness, in spite of the things that you are going through. How many of you can say, as long as I have breath in my nostrils, like the psalmist, I will praise. என் நாசியில் சுவாசம் இருக்கும் வரை என்னை துதிப்பதிலிருந்து தடை செய்ய ஒன்றாலும் முடியாது என்று எத்தனை பேர் சொல்ல முடியும்? Hallelujah. Give him praise this morning. మన రక్షకుడు అయిన దేవుడు ఆయనే మన తోడై ఉన్నాడు. దేవజనమా, ఆయనే మనల్ని బలపరచువాడు, ఆయనే మనని నిలబెట్టువాడు. ఆయన ఆరాధిస్తామా? Come on, lift up everybody, lift up your hands and say, God, I'm here to give you glory. I'm here to give you praise. Only you are worthy, O God. I thank you, Jesus. స్థిరపరచువాడవు, బలపరచువాడవు, పడిపోయిన చోటే నిలబెట్టువాడవు, గణపరచువాడవు, హెచ్చించువాడవు, మా పక్షమున నిలిచి జయమిచ్చువాడవు, స్థిరపరచువాడవు, బలపరచువాడవు, పడిపోయిన చోటే నిలబెట్టువాడవు, గణపరచువాడవు, హెచ్చించువాడవు, నా పక్షమున నిలిచి జయమిచ్చువాడవు. ఏమైనా చేయగలవు, కథ మొత్తం మార్చగలవు, నీ నామముకే మహిమంతా తెచ్చుకొందుము. ఏమైనా చేయగలవు, చెప్పండి, ఆయన నామకే మహిమ ఘనత తెచ్చుకొందుము. యేసయ్యా, యేసయ్యా, నీకే నీకే సాధ్యము. యేసయ్యా, యేసయ్యా, నీకే నీకే సాధ్యము. హల్లెలూయా, నీకే సాధ్యము తండ్రి. నన్ను నడిపించడానికి నీకే సాధ్యము రాజా. యేసయ్యా, నీవు నా తోడుంటే చాలు తండ్రి. Thank you, Jesus. సర్వకృపానిధి, మా పరమ కుమ్మరి, నీ చేతిలోనే మా జీవమున్నది. మీరందరూ చెప్పండి, మా పరమ కుమ్మరి, నీ చేతిలో మా జీవం ఉన్నది తండ్రి. అందరూ చెప్పండి, అందరూ చెప్పండి. నా దేవా, నీవే మా తోడుంటే అంతే చాలునా. అపవాది తలచిన కీడులన్నీ మేలైపోనా. చెప్పండి, మా దేవా, నీవే మా తోడుంటే అంతే చాలును. అపవాది తలచిన కీడులన్నీ మేలైపోను. చేయగలవు, గత మొత్తం మార్చగలవు, నీ నామముకే మహిమంతా తెచ్చుకొందుము. చెప్పండి, ఏమైనా చేయగలవు, గత మొత్తం మార్చగలవు, నీ నామముకే మహిమంతా
బలవంతుడై ఉన్నాడు. ఆయన ఆరాధించండి. జస్ట్ సే హిస్ నేమ్. ఆయన నామముని చెప్తే చాలు. Just saying, uttering his name is more than enough. As we enter into the new year in just a few minutes, remember, every minute will be made beautiful because of him. ఆయన అన్నిటిని మార్చగల తండ్రి అయి ఉన్నాడు. ఆయన ఆరాధించండి. ఏమైనా చేయగలవు, గత మొత్తం మార్చగలవు, నీ నామముకే మహిమంతా తెచ్చుకుందువు. ఏమైనా చేయగలవు, గత మొత్తం మార్చగలవు, నీ నామముకే మహిమంతా తెచ్చుకుందువు. యేసయ్యా, యేసయ్యా, నాకు వేరే ఎవరు లేదు తండ్రి, నువ్వు చాలు నాకు. We thank you Lord. యేసయ్యా, యేసయ్యా, నీకే నీకే సాధ్యము. Hallelujah. Oh, hallelujah. You're more than enough for us, Lord. அவர் நம்மை நடத்துகிற தேவன், அவர் நம்மை காக்கிற தேவன். இந்த நாள் வரையிலும் உங்களை கொண்டு வந்த எபினேசர் தேவன். யோசித்து பாருங்க, உங்க பலத்தினால முடியாதது, உங்களுடைய தாளத்தினால கூடாதது அவரால் முடிந்தது. அவரால் நாம் நிற்கிறோம், அவரால் நாம் வாழ்ந்திருக்கிறோம், அவரால் நாம் சாகாமல் பிழைத்திருக்கிறோம். அவரை எல்லா சூழ்நிலைகளின் மத்தியில் உங்களை காத்து வழி நடத்தி இருக்கிறார் அல்லவா? அவரை ஆராதனை செய்யுங்க. Thank you Jesus. We worship you Lord. Just a few moments, just keep saying his name. He is worthy, worthy, worthy. நீர் ஒருவரே பாத்திரர். உங்கள் பிரசன்னத்தில் நான் புது ஆண்டுக்குள்ளாய் பிரவேசிக்க போகிறேன் தகப்பனே. இன்றைக்கு அநேக விதமான முறையில, many ways they're going to enter into the new year. Some are traveling to different places. They go to the mountain tops, they go to the beaches. இன்னும் சிலர் house party, pool party, வெளியில பப்ல பார்ட்டி, அநேக விதத்துல கொண்டாடி கொண்டிருக்கிறார்கள். ஆனால் நாம் கர்த்தருடைய சமூகத்தில் அவரை ஆராதிப்பதே நமக்கு கொண்டாட்டம். அவரை சேவித்து அவருடைய பிரசன்னத்தில் நாம் மூழ்கி கிடப்பதே நமக்கு சிறந்ததான ஒரு காரியம். அவர் நம்மோடு இருந்தால் போதும். எல்லா புயல்களின் மத்தியில் அவர் நம்மை காக்கிறவர். அவருடைய நாமத்தை சொல்லி சொல்லி அவரை ஆராதனை செய்ய. புயலின் மத்தியில் நீர் நின்றிடு என்றீரே, நீரே என் சத்துவம், என் நம்பிக்கை நீரே. புயலின் மத்தியில் நீர் நின்றிடு என்றீரே, நீரே என் சத்துவம். சொல்லுங்க, என் நம்பிக்கை நீரே. கடந்த நாட்களில் என்னுடனே இருந்தீர், இன்றும் என் அருகில் என் கூடவே வந்தீர். வரும் காலங்களிலும் நீரே இருப்பீர். எழும்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை. பொங்கி வரும் அலைகள் மேலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே. Oh, we worship you, Lord. Oh, we
சுகம் நீரே வியாதியின் மத்தியில் நீர் எழும்பு என்றீரே யெகோவா ராஃபா. என் சுகம் நீரே கடந்த நாட்களில் என் உடனே இருந்தீர். இன்றும் என் அருகில் என் கூடவே வந்தீர். வரும் காலங்களிலும் நீருப்பீர். எழுப்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை. பொங்கி வரும் அலைகளிலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே. எழுப்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை. பொங்கி வரும் அலைகளிலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே. Hallelujah. எதிரியே உன் தலை குனிந்ததே, என் மேலே உன் ஆளுகை குனிந்ததே. என்னை எதிர்க்க துணியதே. எதிரியே உன் தலை குனிந்ததே, என் மேலே உன் ஆளுகை குனிந்ததே. என்னை எதிர்க்க துணியதே. எழும்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை. பொங்கி வரும் அலைகளிலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே. Come on, say it everybody. எழும்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை. பொங்கி வரும் அலைகள் மேலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே. Come on, lift your hands everybody. As we worship God and enter into the new year, come on, lift your hands up. Lift your hands high. My favorite thing to do. எனக்கு மிகவும் பிடித்ததான காரியம், நாளை தொடங்கும் போது தேவனுடைய நாமத்தை சொல்லி சொல்லி துவங்க வேண்டும். மாதத்தை துவங்கும் போது தேவனுடைய நாமத்தை சொல்லி துவங்க வேண்டும். As we begin this year, let Jesus come out of your lips. Let Jesus come out of your lips. Come on everybody. Yes, என்று சொல்லுங்க. Come on, declare his name. Keep saying Jesus. Keep saying Jesus. As you enter into the new year, keep saying Jesus. எழும்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை. பொங்கி வரும் அலைகள் மேலே
புயல்களிலே கரங்களை உயர்த்தி நீரே எந்தன் கண்மலை. சபையோர் சொல்லுங்க, உண்மையாக சொல்லுங்க. இந்த வருடம் முழுவதுமாக வருகிற அலைகளில் தேவன் என்னோடு இருக்க வேண்டும். ಆತನೇ ನಂಬಿಗಿರಬೇಕು. Yes Lord, I need you. எழும்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை. பொங்கி வரும் அலைகளின் மத்தியில நீர் ஒருவர் என்னோடு இருந்தால் போதும் தகப்பனே. Hallelujah. God, we thank you. We thank you. உமக்கு நன்றி ராஜா. இந்த புதிய ஆண்டில் நாம் செய்ய போகிறதான முதலாவது காரியம், பந்தியில் பங்கு பெற போகிறோம். தேவனுடைய பந்தியில் நாம் பங்கு பெற போகிறோம். I want you to take your bread and your wine wherever you are. మీరు ఉన్న స్థలములోనే వచ్చే ద్రాక్ష రసమును తీసుకొని మీరు నిలబడవలసిందిగా వాళ్ళందరినీ కోరుచున్నాము. Wherever you are, whoever is participating in the communion, if you have not received the bread and the wine yet, please lift your hands. ఎవరికైనా వచ్చే ద్రాక్ష రసము అందుకుపోయినట్లయితే దయచేసి మీ యొక్క హస్తములను చాపండి. మీ కొరకై దైవ సేవకులు తీసుకుని వస్తారు. What a joy it is to be still alive. మనము బ్రతికి ఉండడము ఎంత ఆనందకరమైనది. நீங்களும் நானும் இன்னும் சுவாசித்துக் கொண்டிருக்கிறோம். We are still breathing. నీవు నేను మనమందరము మనము శ్వాసను పీల్చుకొనుచు ఉన్నాము. It's because of the breath that God has given to us. మనకు దేవుడు ఇచ్చినటువంటి ఒక ఊపిరిని బట్టి మాత్రమే. நாம் எல்லோரும் சர்ச்சில் இருக்கோம். మనం అందరము సంఘములో ఉన్నాము. We are not in our homes. మనం ఇంటిలో లేము. We are not in a restaurant, hotel, pub or on a vacation. పబ్ లో కానీ మన విలాసవంతమైనటువంటి హోటల్లో కానీ ఎక్కడ మనము లేము. We are not away with friends. మనం ఎక్కడ స్నేహితులతో బయట లేము. We are in the presence of God. தேவனுடைய பிரசன்னத்தில தேவ ஜனங்களோடு நிற்கிறோம். మనము దేవుని జనులతో దేవుని సన్నిధిలో మనము ఉన్నాము. That's the joy of salvation that God gives us. అదే దేవుడు మనకిచ్చుచు ఉన్న రక్షణ ఆనందము. நன்றி சொல்லுங்க. వందనాలు చెల్లించేదమా. Come on, நன்றி சொல்லுங்க. ಎಲ್ಲರೂ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಹೇಳೋಣ ದೇವರಿಗೆ. He has made us to be born again. Thank God for that. మనము మరలా తిరిగి జన్మించడానికి దేవుడు కృపను చూపించినాడు. We are doing this because we remember the Lord's death till he comes. మనం ఇది చేయిచూ ఉన్నాము. కారణము ఆయన మనం వచ్చు వరకు కూడా మనం సాక్షులంగా ఉండబోతున్నాము. அவர் வரும் அளவும் அவருடைய மரணத்தை நினைவு கூறும்படி இதை செய்து கொண்டிருக்கிறோம். ఆమేన్. Shall we all thank God that he has died for us on the cross of Calvary? మనమందరము కలిసి క్రీస్తు మన కొరకై సిలువలో చేసిన త్యాగమును బట్టి వందనాలు చెల్లించదము. Thank God everybody. వందనాలు చెల్లించండి. நன்றி சொல்லுங்க. వందనಯನ್ನು సల్లిస్తున్న దేవునికి. Everybody just say thank you Jesus. వందన యేಸುವೆ ಅಂತ ಹೇಳೋಣ. Thank you for the body that was broken for me. ದೇವರೇ ನಮಗೋಸ್ಕರ ನಿಮ್ಮ ಶರೀರವನ್ನು ಜಜ್ಜಲು ಪಟ್ಟಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಅಂತ ಹೇಳೋಣ. எங்களுக்காய் சிந்தப்பட்ட இரத்தத்திற்காக உமக்கு நன்றி செலுத்துகிறோம் என்று சொல்லுங்க. Come on, lift up your voices and say it. ರಕ್ತವನ್ನು ಸುರಿಸಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ. What a joy it is in 2026 to start with the communion. 2026వ సంవత్సరము బల్లారాధనతో దేవుని సన్నిధిలో ఆరంభించడం ఎంత ఆనందకరమైనది. Say thank you Lord for dying for me. దేవునికి చెప్పండి, దేవా నా కొరకై మీరు మరణించిన దాన్ని బట్టి వందనాలు. எனக்காய் ரத்தம் சிந்தினதற்காக உமக்கு நன்றி செலுத்துகிறேன் என்று சொல்லுங்க. దేవా నా కోసం మీరు రక్తమును చిందించిన దాన్ని బట్టి వందనాలు చెల్లించదము. I ask Pastor Kani to lead us in prayer for the communion. Thank you Jesus. அப்படியாக நம்ம கரங்களை வைத்திருக்கிறதான கர்த்தருடைய பந்தியை தேவனுக்கு முன்பதாக அறிக்கை செய்து நமக்காக சிந்தப்பட்ட அந்த இரத்தத்திற்காக, நமக்காக அடிக்கப்பட்ட அந்த சரீரத்துக்காக நன்றி செலுத்தும்படியாக ஒரு விஷயம் கூட தேவனுடைய கரத்தில் ஒப்பு கொடுத்து நாம் ஜெபிக்கலாம். மகா இரக்கமுள்ள தகப்பனே, நீர் செய்த பெரிதான தியாகத்துக்காக நன்றி செலுத்துகிறோம் ஐயா. அதற்கு ஈடாக நாங்கள் ஒன்றும் செய்ய முடியாத ஆண்டவரே, உம்முடைய மகா இரக்கமும் கிருபையும் தயவும் இருந்தபடினால் எங்கள் நினைவு கூர்ந்து
நாங்கள் தவறினவர்களாக இருந்தாலும் கூட ஆண்டவரே மன்னித்து இருகரம் நீட்டி எங்களை அரவணைத்து தோளின் மேலே சுமந்து காயங்களை ஆண்டவரே அப்பா கட்டி தேவனாகிய கர்த்தரை நினைவு கூறும்படியாக செய்யுங்கள் என்று சொல்லி எங்களுக்காக செய்யப்பட்ட அந்த காரியத்தை உங்களுடைய கரத்தில் ஒப்பு கொடுத்து நாங்கள் ஜெபிக்கிறோம். தேவ கிருபை, தேவ சமாதானம் ஆண்டவரே இன்றைக்கு தகப்பனே பங்கு பெற்றுக் கொண்டிருக்கிற ஒவ்வொருவரும் மீதும் ஆண்டவரே குடும்பத்தின் மீதும் அவர்கள் செய்கிற வேலைகள் மீதும் அவர்கள் இறங்க ஆண்டவரே ஊழியத்தின் மீதும் இறங்கும்படியாக நாங்கள் ஜெபிக்கிறோம் ஐயா. என் தேவனாகிய கர்த்தர் இந்த புதிய வருடத்தை ஆண்டவரே அப்பா நீர் எங்களுக்காக செய்ததை நினைவு கூறி நாங்கள் துவங்கும்படியாக இருக்கிறோம் ஐயா. தேவ சமாதானம், தேவ கிருபை இன்னும் அதிகமாக எங்களிடத்தில் பெருகும்படியாக நாங்கள் ஜெபிக்கிறோம் ஐயா. Lord, we submit these elements into your mighty hand of the Father, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you for the sacrifice that you done on the cross, O Master God. ஆண்டவரே எங்கள் நினைவு கூர்ந்ததற்காக நன்றி செலுத்துகிறோம் தகப்பனே. இது முழுமையாக நாங்கள் அர்ப்பணித்து நாங்கள் ஜெபிக்கிறோம் ஐயா. இங்க இருக்கிற ஒவ்வொருவரையும் ஆசீர்வதிங்க ஆண்டவரே. ஆண்டவரே ஒவ்வொருவரையும் ஆசீர்வதிங்க தகப்பனே. அப்பா ஒருவேளை இதை எடுப்பதற்காக தயங்கி கொண்டிருக்கிற மக்கள் ஆண்டவரே உம்முடைய சிலுவையை நினைத்துக்க ஆண்டவரே அவர்கள் உம்முடைய அண்டையில் கடந்து வரும்படியாக நாங்கள் ஜெபிக்கிறோம் ஐயா. எங்களுடைய நன்மையான காரியத்தை பார்க்கவில்லை ஆண்டவரே. நீர் செய்த தியாகத்தின் நிமித்தமாக உமது பிள்ளையாக எங்களை ஏற்றுக்கொண்டதற்காக நன்றி செலுத்துகிறோம். நாங்கள் யார் என்று எங்களுக்கு தெரியும் ஐயா. ஆனாலும் எங்களை மன்னித்து ஒரு விஷயம் கூட ஆண்டவரே இந்த தினத்தை கொடுத்து இந்த புதிய வருடத்தை கொடுத்து இந்த ஆண்டை துவங்கும்படியாக கொடுத்த பிரதான கிருபைக்காக நன்றி செலுத்துகிறோம் ஐயா. நீரை பொறுப்படுத்திக் கொள்ளுங்கப்பா, வழி நடத்துங்க இயேசுவின் நாமத்தில் பிதாவே. The bread that you hold in your hand is a symbol of the body that was broken for us at the cross. నీ చేతిలో ఉన్నటువంటి రొట్టె యేసు మన కొరకై సిలువ మీద విరిచినటువంటి శరీరమునకు సాదృశ్యముగా ఉంది. அவருடைய சரீரத்தின் மீது நம்முடைய பாவங்கள், நம்முடைய சாபங்கள், நம்முடைய தீமையான எல்லாவற்றையும் ஏற்றுக்கொண்டார். He has borne upon himself everything. మన పాప భారములన్నీ కూడా శాపములను విరిచివేయుటకే తన భుజముల మీద ఆయన శరీరం మీద మోసుకొని ఉండినాడు. Will you open your mouths, lift your voices and thank God for the body that was broken? నీ స్వరముని ఎత్తి నీ కొరకై విరిచివేయబడిన శరీరం బట్టి దేవునికి వందనాలు చెల్లించదమా. பிக்கப்பட்ட இயேசுவின் சரீரத்திற்காக ஸ்தோத்திரம் சொல்லுங்க. விரிచివేయబడిన శరీరం కొరకై దేవునికి వందనాలు చెల్లించదమా. ராஜா உமக்கு நன்றி. எங்களுக்காய் அடிக்கப்பட்ட ஆட்டுக்குட்டியானவரே உமக்கு நன்றி என்று சொல்லுங்க. நன்றி ராஜா, நன்றி இயேசுவே, வந்தன இயேசுவே. Together everybody ஒரு மனமாய் நாம் பங்கு பெறுவோம் அப்பத்துல. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ మనమందరము చేరి రొట్టెను పుచ్చుకునేదాం ఒకేసారి. நன்றி ராஜா, நன்றி ராஜா, நன்றி ராஜா. Thank you Jesus. அவருடைய இரத்தமானது நமக்காய் சிந்தப்பட்ட புதிய உடன்படிக்கையாய் இருக்கிறது. ఆయన మన కొరకు చిందించినటువంటి రక్తము అది క్రొత్త నిబంధన అయి ఉన్నది. Nothing can separate us from the love of Jesus because he has shed his blood for us on the cross. యేసు క్రీస్తు ప్రేమ నుంచి మనలను ఏది కూడా విడతీయలేదు. కారణము ఆయన మన కొరకై రక్తమును సిలువ మీద చిందించెను. There is protection in his blood. ఆయన రక్తములో మన కాపుదల ఉన్నది. அவருடைய இரத்தத்தில் நமக்கு சுகம் இருக்கிறது. ఆయన రక్తములో మనకు స్వస్థత ఉన్నది. Thank God for the blood that was shed for us. మన కొరకై చిందించబడిన రక్తమును బట్టి వందనాలు చెల్లించుదాము. Everybody in one accord shall we all thank God. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಏಕ ಸ್ವರದಿಂದ ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸೋಣ. Thank you for your blood, O God. ದೇವರೇ ನಿಮ್ಮ ರಕ್ತಕ್ಕಾಗಿ ಸ್ತೋತ್ರ. Lift up your voices and say thank you Jesus. ಧ್ವನಿ ಎತ್ತು ದೇವರಿಗೆ ವಂದಿಸೋಣ. Thank you Jesus. ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ. ಯೇಸುವೇ ರಕ್ತத்தை சிந்தினீரே உமக்கு நன்றி என்று சொல்லுங்க. కొరకై రక్తమును చిందించదాను బట్టి వందనాలు చెల్లించుదామా. Thank you Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Thank you Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Thank you for giving us life in abundance because of your blood, O God. దేవా నీ జీవమును సమృద్ధిగా మాకు ఇచ్చినందుకు వందనాలు తండ్రి. Thank you Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Together shall we all partake of the cup. మనమందరము కలిసి పాత్రలో ఉన్నది తీసుకొనిదము. Thank you Lord. Thank you. వందనాలు యేసయ్యా. Thank you Jesus. What a joy it is to know that we belong to the family of God. మనము దేవుని యొక్క కుటుంబమునకు భాగస్థులమై ఉన్నామన్న విషయం తెలుసుకోవడం ఎంత ఆనందకరమైనది. We have a family that we belong to. మనకి ఒక కుటుంబం ఉన్నది, దానికి సంబంధించిన వారము. We have a heavenly Father.
మనకి ఒక పరలోకపు తండ్రి ఉన్నాడు. In spite of who we are, He has received us just as we are. మనం ఎలాంటి వారమై ఉండినప్పటికీ మనలను ఉన్నట్టుగానే మనల్ని అంగీకరించుచూ ఉన్నాడు. நன்றி செலுத்துங்க. వందనాలు చెల్లించదమా? நம்ம ஏற்றுக்கொண்ட பரமபிதாவுக்கு நன்றி சொல்லுங்க. మనలను అంగీకరించిన దేవునికి వందనాలు చెల్లించదము. Hallelujah. Thank you Jesus என்று சொல்லுங்க. వందనాలు యేసయ్యా. நமக்காய் அடிக்கப்பட்ட ஆட்டுக்குட்டியானவர் அவர். நன்றி சொல்லுங்க. దేవా మీరు మా కొరకే అప్పగించిన జీవితాన్ని బట్టి వందనాలు తండ్రి. Hallelujah. Hallelujah. We thank you Jesus. వందనాలు We యేసయ్యా. thank you Jesus. We వందనాలు thank you, Jesus. యేసయ్యా. వందనాలు We యేసయ్యా. worship you O Lord. దేవా మీకు వందనాలయ్యా. పరిశుద్ధమైన ఈ యొక్క మొట్టమొదటి సంవత్సరమునందు ఆరంభములో దేవాని సన్నిధిలో నీ రొట్టె ద్రాక్షారసమునకు సాదృశ్యముగా ఉన్న నీ శరీరమును గుర్తు చేసుకొనుచు, నీ రక్తమును జ్ఞాపకము చేసుకొనుచు దేవా మా జీవితముల కొరకై మీరు అర్పించిన నీ యొక్క త్యాగాన్ని బట్టి వందనాలు తండ్రి. నీ ప్రేమకు సాటి లేదయ్యా, నీ కృపకు ఏమీయో కూడా సరిపోల్చలేదు తండ్రి. మీరు మమ్మల్ని ప్రేమించినారు. మట్టి వారము వట్టి వారము గాలికి చెదిరిపోయేటువంటి చెదురువారమైనప్పటికీ దేవా మీరు మమ్మలను అంగీకరించినారు, దరి చేర్చుకున్నారు, కాపాడినారు. నీ రక్తముతో కవచముతో మమ్మలను కప్పివేసినారు తండ్రి. అందును బట్టి మీకు వందనాలయ్యా. ఇదిగో ఈ యొక్క బలారాధనలో పుచ్చుకొని ఉన్న ప్రతి ఒక్కరిని తండ్రి నీ పరిశుద్ధ హస్తములు అప్పగించుకుంటూ ఉన్నాము. ದೇವರೇ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ವ್ಯಾಪ್ತಿಗಾಗಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ದೇವರೇ ಸಾಕ್ಷರಾಗಿ ಜೀವಿಸುವುದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ರಾಜ್ಯವನ್ನು ಕಟ್ಟುವುದಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಉಪಯೋಗಿಸಿಕೋ ಸ್ವಾಮಿ. ನಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ಅದೇ ಪ್ರಕಾರವಾಗಿ ಬೇರೆಯವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸುವುದರಲ್ಲಿನೂ ನಮ್ಮನ್ನು ನಡೆಸು ಕಾಪಾಡಬೇಕಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಮುಂದಿನ ಸಮಯವನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಒಪ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ನಿಮ್ಮ ಜೀವವಾಕ್ಯದಿಂದ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಜೊತೆ ಮಾತನಾಡಬೇಕಾಗಿ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ ತಂದೆಯೇ. Amen. Amen. Hallelujah. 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 A very, very God-blessed, Christ-centered 2026 to all of you. యేసు క్రీస్తు కేంద్రీకరమై ఉన్న హ్యాపీ న్యూ ఇయర్. Come on, clap your hands. శుభములు. Make a shout for Jesus. You want to whistle? You want to scream it out? Come on. Hallelujah. Hallelujah. I want to give you 1 minute if you want to go and wish somebody around you, greet them, give them a blessed happy new year and then come back. ನಿಮ್ಮ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಇರುವಂತವ್ರನ್ನ ಹೋಗಿ ನೀವು ವಿಶ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ನೀವು ಹೋಗಿರಿ. పక్కన ఉన్న వారిని వెళ్ళి ನೀವು విష్ చేసి రండి. నీ ఫ్యామిలీ వాళ్ళైనా ఈ ఫ్రెండ్స్ అయినా కానీ. హ్యాపీ న్యూ ఇయర్. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. Are you Lord? Rich. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry. These bones will sing. Great are you, Lord.
more time, everybody together. Louder, lift it up. Great are you, Lord. Come on, say Jesus is great. Great are you, Lord. Great are you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Lift your hands and give praise to Jesus, everybody. చేతులను దేవుని యేసు Just 10 ఆరాధించేదము. seconds. We praise you, Lord. వందన యేసువే. 10 seconds, I want you to lift your hands. Your first praise to Jesus. Lift your voices and say whatever you want to Jesus this morning. 10 seconds రెండు చేతులను దేవుని 10 వైపు seconds, ఎత్తి 10 seconds. Lift your voice. 10 seconds வாய்களை திறந்து ஸ்வரம் எத்தி சத்தத்தை உள்ளத்தின் ஆழத்திலிருந்து சொல்லி இயேசுவுக்கு ஸ்தோத்திரம் என்று சொல்லுங்க. దేవునికి స్తోత్రాలు With your breath in our lungs, వందనాలు we యేసు. lift up our praise to you, Lord. We praise you, Lord. ஜீவனே என் பரிகாரியே பலனே என் அல்பா ஒமேகாவுமாய் இருக்கிறவரே நல்லவரே வல்லவரே அதிசயமானவரே உம்மை துதிக்கிறோம் துதிக்கிறோம். We praise you, we praise you, we praise you. Come on, clap your hands everybody and worship Jesus. దేవా నీకే స్తోత్రం. హల్లెలూయా. God welcomes you into 2026. 2026వ సంవత్సరములో దేవుడే స్వయంగా మిమ్మల్ని స్వాగతిస్తూ ఉన్నాడు. Before you came into 2026, God came before you. 2026 రాకముందు దేవుడే ముందు వచ్చినాడు. So don't be afraid. 2026 is going to be a blessed, powerful one for all of you. భయపడవద్దు. 2026వ సంవత్సరము బలమైనదిగా దేవుడు ఆశీర్వదిస్తాడు. Again, I want to say this. May 2026 be a Christ-centered, Holy Spirit-led year for each and every one of you. మరొకసారి మీకు చెప్తూ ఉన్నాను, 2026వ సంవత్సరము దేవుడు కేంద్రీకరమై ఉన్న పరిశుద్ధాత్మతో నడిపింపబడిన సంవత్సరముగా దేవుడు మీకు ఇచ్చును గాక. எத்தனை பேர் விசுவாசிக்கிறீங்க? ఎంతమంది నమ్ముతూ ఉన్నారు ఈ విషయాన్ని? இந்த வருடம் முழுவதுமாய் பரிசுத்த ஆவியானவர் என்னை நடத்துவார் என்று ஆமென். எத்தனை பேர் சொல்றீங்க? ఈ సంవత్సరం అంతా కూడా దేవుడే నన్ను నడిపించబోతున్నాడు. ఎంతమంది నమ్ముతూ ఉన్నారు? Amen. ఆమేన్. Keep your Bibles open, everybody. బైబిల్ గ్రంథాన్ని అందరము తెరిచి చూద్దాము. நாம் தேவனுடைய வாக்குத்தத்தத்தை பெற்றுக்கொள்ள போகிறோம். మనము దేవుని వాక్యమును ధ్యానించుకొనక మునుపు We are going to receive the promised word. That's what I said. మనము దేవుని వాగ్దానమును మనం పొందుకోబోతున్నాము. And we are also going to read a few verses after that. So I want you to keep your Bibles open. ఈ వాగ్దాన వచనమును మనం పొందుకున్న తర్వాత కొన్ని వచనాలు మనం ధ్యానించుకోబోతున్నాం. అందుకే బైబిల్ తెరిచి చూడండి. Turn to the book of Zephaniah chapter 3 verses 17. జెఫనయా గ్రంథము 3వ అధ్యాయము 17వ వచనము. I want to give this to the church prayerfully as the theme and the promised word for this 2026. ಜೆಫನಿಯ ಗ್ರಂಥ 3ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 17ನೇ ವಚನ ಇದು ನಮ್ಮ ಸಭೆಗೆ ದೇವರು ಕೊಡಲ್ಪಟ್ಟಿದಂತ ವಾಗ್ದಾನ ವಚನವಾಗಿ ನಮಗೆ ಕೊಡಲ್ಪಟ್ಟಿದೆ. எல்லாரும் எடுத்துட்டீங்களா? ஜெஃபனியா 3வது அதிகாரம் 17வது வசனம் எல்லாரும் எடுத்துட்டீங்களா? జెఫనియా 3వ yes ன்னு சொல்லுங்க, கத்தி சொல்லுங்க. జెఫనియా 3:17వ అధ్యాయం అందరూ తెరిచి చూసినారా? வெளியில இருக்கிறவங்க, have you opened your Bibles? Zephaniah 3:17. బయట ఉన్న వాళ్ళందరూ కూడా బైబిల్ తెరిచి చూస్తున్నారా? yes ன்னு சொல்லுங்க வெளியில இருக்கிறவங்க. yes, just a few yeses. எல்லாரும் are you మిగతా there? వాళ్ళందరూ எடுத்துட்டீங்களா இல்லையா? வெளியில இருக்கிறவங்க, one more time I'm asking, బయట have ఉన్న you? వాళ్ళు బైబిల్ తెలిసినారా? yes, ఇంగ్లీష్లో కేకనుమో. people on the outside, pastor, somebody help me, I want to know if they have opened or not. Yes or no? Stephen? Yes. yes this Okay, praise the Lord. Okay, shall we all stand up and read the promised verse in honor for God's word? మనమందరం లేచి నిలబడి எழுந்து நின்று தேவனுடைய வாக்குத்தத்த வசனத்தை படிக்கலாமா? ఈ వాగ్దాన వచనాన్ని మనం అందరం కలిసి చదువుదాము. Everybody. అందరము எத்தனை மொழிகள்ல நாம் படிக்க போறோம்? How many of you are reading Tamil Bibles? Lift your hands. Tamil Bibles. ఎంతమంది Praise the Lord. తమిళ్ బైబిల్స్ దగ్గర ఉన్నాయి? English, how many of you are reading? ఎంతమంది That's the ఇంగ్లీష్ majority. బైబిల్స్ ఉన్నాయి? Okay, how many of you are reading Kannada? ఎంతమంది కన్నడ బైబిల్స్? ಕನ್ನಡದವರು ಎಷ್ಟು ಜನ? ಆಚೆ ಎಷ್ಟು ಜನ ಇದ್ದೀರಾ? Okay. Anybody reading Hindi? హిందీ there is one. No. Oh, there is one. Praise the Lord. Hallelujah. Say praise the Lord, everybody. Praise the Lord. Anybody reading Assamese? Asami No? Not even Assamese are reading Assamese. converted to English. Okay, praise the Lord. Shall we all read it together?
எல்லா மொழியிலும் சேர்ந்து ஒரு மனமாய் நாம் படிக்க போகிறோம். ஓகே, మనమందరం కలిసి ఒక వచనాన్ని చదువుకోబోతున్నాం. The Lord your God is with you, the mighty warrior who saves. He will take great delight in you. In his love, he will no longer rebuke you, but will rejoice over you with singing. Zephaniah 3:17. உன் தேவனாகிய கர்த்தர் உன் நடுவில் இருக்கிறார். அவர் வல்லமையுள்ளவர், அவர் ரட்சிப்பார். அவர் உன் பேரில் சந்தோஷமாய் மகிழ்ந்து தம்முடைய அன்பின் நிமித்தம் அமர்ந்திருப்பார். அவர் உன் பேரில் கம்பீரமாய் களி கூறுவார். செப்பனியா 3:17. ನಿನ್ನ ದೇವರಾದ ಯೆಹೋವನು ನಿನ್ನ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಶೂರನಾಗಿದ್ದಾನೆ. ನಿನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸುವನು, ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಉಲ್ಲಾಸಿಸುವನು. ತನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿ ಮೌನವಾಗಿರುವನು, ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಆನಂದಿಸಿ ಹರ್ಷಧ್ವನಿ ಕೇಯುವನು ಎಂದು ಹೇಳೋಣವಾಗುವುದು. నీ దేవుడైన యెహోవా నీ మధ్య ఉన్నాడు. ఆయన శక్తిమంతుడు, ఆయన మిమ్మును రక్షించును. ఆయన బహు ఆనందముతో నీయందు సంతోషించును. నీయందు తనకున్న ప్రేమను బట్టి శాంతము వహించి నీయందలి శాంతము చేత ఆయన హర్షించును. అది మళ్ళీ చెప్తాం, ఉండండి ఉండండి, నేను కన్నడలో చెప్పండి. ನಿಮ್ಮ ದೇವರಾದ ಯೆಹೋವನನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾನೆ. ನಿಮ್ಮ ದೇವರಾದ ಯೆಹೋವನು ನಿಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Clap your hands and praise God. Praise the Lord. One of my deepest desires is the presence of God in my life. నా యొక్క విశాలమైనటువంటి ఆశ ఏంటి అని అంటే దేవుని యొక్క సన్నిధిని కోరుకోవడం. நீங்களாம் ஜெபத்துல எதை கேட்பீங்கன்னு தெரியாது, ஆனா என்னுடைய முதல் ஜெபம் every day, அப்பா உங்களுடைய பிரசன்னம் எனக்கு வேண்டும் என்று சொல்லி. మీ ప్రార్థన ఏమై ఉన్నదో తెలియదు కానీ నేను ప్రతిరోజు ఉదయమున నేను లేచి దేవుని అడుగుతా, దేవా నీ సన్నిధి నాకు కావాలి అని. Prayer for my children is, Lord let your presence be with my children. నా పిల్లలతో దేవా నీ సన్నిధి ఉండాలని నేను ప్రార్థిస్తాను. நம்முடைய சபைக்கு நான் ஜெபிக்கிற ஒரே வார்த்தை, என்றைக்குமே மாறாத ஒரே வார்த்தை, என் சபையில உம்முடைய பிரசன்னம் வேணும் ஆண்டவரே. సంఘములో మన అందరి కొరకే నేను ఎప్పుడు మారని ప్రార్థన, దేవా నీ సన్నిధి మాతో అందరితో ఉండాలి అని. I don't know how many of you pray like that. నాకు తెలియదు ఎంతమంది ఇలాగ ప్రార్థిస్తారు అని. But you must realize the unholiness that you are living in this day and age. కానీ ఈ రోజులలో మనము నివసించేటువంటి తరము ఈ యొక్క అపరిశుద్ధమైనటువంటి జీవితంలో జీవిస్తూ ఉన్నాము. உலகமெங்கும் தீமையும் பொல்லாங்கும் நிறைந்திருக்கிறது. ఈ లోకం అంతా కూడా పాడైనటువంటి జీవిత విధానము. He doesn't know Tamil, but I looked at him and he started translating. Praise God for Pastor Johan, everybody. అయ్యో, I just looked at him and he started translating. எங்க பார்த்தாலும் தீங்கு நிறைந்திருக்கிறது. Everywhere. I forgot to look at you, sir. Everywhere there is evil in this world. ప్రతి చోట ఈ లోకములో ఒక దుష్టత్వం కనిపిస్తుంది. You don't even know how sin and wickedness can enter into your life. మనకు తెలియదు ఈ లోకములో ఉన్న ఈ యొక్క దుష్టత్వము చెడుతనం మన జీవితంలో ప్రవేశిస్తుంది అన్న విషయం. உங்களுடைய பிள்ளைகளின் வாழ்க்கையில பாவம் எப்படி நுழைகிறது என்று அநேகருக்கு இன்னும் தெரியாது. మన పిల్లల యొక్క జీవితములో ఈ యొక్క చెడుతనము ఎలా ప్రవేశిస్తుంది అన్న విషయం మనలో చాలా మందికి తెలియదు. இதை நம்முடைய பலத்தினால மேற்கொள்ள முடியாது. You can't overcome this by your strength. కానీ మన సొంత శక్తి ద్వారా ఈ చెడుతనమును అధిగమించడానికి కుదరదు. You keep trying, you will keep failing.
మనము ప్రయత్నము చేస్తూ ఉంటాము, పడిపోతాము. But wherever the presence of God is, కానీ ఎక్కడైతే దేవుని సన్నిధి ఉంటుందో, கர்த்தராகிய தேவன் உங்களோடு கூட இருந்தால், దేవుడు మనతో ఉన్నాడు అన్నట్లయితే, హల్లెలూయా, హల్లెలూయా, அவரே எல்லாவற்றையும் மாற்றி போடுகிறார். ఆయనే సమస్తమును మారుస్తాడు. హల్లెలూయా, హల్లెలూయా, ఆమేన్ சொல்லுங்க. ఆమేన్ చెబుదామా? Turn to somebody and say, Lord is with you. పక్కనున్న వ్యక్తితో చెప్పుము, దేవుడు నీతో ఉన్నాడు అని. God is with you. దేవుడు నీతో ఉన్నాడు. இந்த வார்த்தைக்கு ஒரிஜினல் வேர்ட் என்ன தெரியுங்களா? You know what is the original word for this? దీని యొక్క పూర్వమైనటువంటి అర్థం ఏంటో మీకు చెప్పాలా? The word for Lord your God is Yahweh. దేవుడైన యెహోవా అన్నటువంటి దానికి అర్థము యాహ్వే అని. Jehovah is with you. యెహోవా నీతో ఉన్నాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. ஆதியும் அந்தமுமானவர், ఆదియు అంత్యమునై ఉన్న దేవుడు. நான் பார்த்தா சொல்றாருங்க தெரிந்து, the first and the last, ఆదియును అంతమును, the beginning and the end. ఆరంభమును ముగింపును. Hallelujah. He is always with you. ఆయన ఎప్పుడు నీతో ఉంటాడు. That is the promise for you for 2026. ఇదే 2026 సంవత్సరంలో దేవుడు ఇస్తున్న వాగ్దానము. You may have come seeking blessings today. ఈ రోజు నీ ఆశీర్వాదం కొరకై నీవు వెతుక్కుంటూ వచ్చి ఉండొచ్చు. You may have come seeking miracles today. ఈ రోజు నీవు అద్భుతం జరగడానికి నీవు ఎదురు చూస్తూ ఉండవచ్చు. But we want to give you something greater than that. కానీ దానికంటే గొప్పది దేవుడు ఇవ్వాలని ఇష్టపడుతూ ఉన్నాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. ஆசீர்வாதங்களை காட்டிலும், ఆశీర్వాదముల కంటే మించి, பணத்தின் காரியங்களை காட்டிலும், பணம்னா காசு, காசு కంటే, ధనము కంటే, more than the search for your health, నీ యొక్క ఆరోగ్యము వెతుకుదానికంటే, I want to give you something greater as a promise from the house of God. దానికంటే గొప్ప వాగ్దానము దేవుని సన్నిధిలో నుంచి ఇవ్వాలని ఇష్టపడుతూ ఉన్నాను. The Lord your God is with you. దేవుడైన యెహోవా నీతో ఉన్నాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. Hallelujah. హల్లెలూయా. Somebody say hallelujah. హల్లెలూయా. Somebody a louder amen. ఆమేన్. He will be with you. ఆయన మనతో ఉంటాడు. You know who this God is? ఈ దేవుడు ఎవరో తెలుసా మీకు? Our వల్లమై நிறைந்த தேவன். ఆయన సర్వశక్తివంతుడైన దేవుడు. The Lord your God who is with you is a mighty warrior, the Bible says. That's the second word. ఆయన మనతో ఉన్న దేవుడు, రెండవ వచనంలో చూస్తాము, సర్వశక్తిమంతుడు అని. பராக்கிரமத்தில் வல்லவராய் இருக்கிறார். அப்படிதானே? சர்வ வல்லமை உள்ளவர், அப்படி வச்சுக்கலாமா? சர்வ வல்லமை உள்ளவர் உங்களோடு கூட இருக்கிறார் என்று வேதம் சொல்லுகிறது. సర్వశక్తివంతుడైన దేవుడు మీతో కూడా ఉన్నాడని వాక్యం తెలియజేస్తుంది. Hallelujah. Hallelujah. You are always engaged in a constant spiritual battle. నీవు ఎల్లప్పుడూ ఆధ్యాత్మికమైన పోరాటములో నీవు ఎప్పుడు నిమగ్నమై ఉన్నా. You might be saying, Pastor, I don't have any battle in my life. నీవు అనుకోవచ్చు, పాస్టర్ నా జీవితంలో ఎలాంటి పోరాటాలు లేవు, எனக்கு எந்த பிரச்சனையும் இல்ல, நிம்மதியான வாழ்க்கை பாஸ்டர் அப்படினு சொல்லலாம். నాకు ఎలాంటి సమస్యలు లేవు పాస్టర్, నేను నెమ్మదిగా ఉన్నానని అనుకోవచ్చు. But in the spiritual realm, కానీ ఆధ్యాత్మికమైన జీవితంలో, in the spiritual walk, there is a constant battle going on between the unholy and the holy. కానీ ఆత్మీయమైనటువంటి జీవితములో పరిశుద్ధత అపరిశుద్ధత మధ్యలో ఒక పోరాటము జరుగుతూ ఉంది. Those who walk with God, దేవునితో నడుచువారు, are constantly every day overcoming this battle. ప్రతిరోజు ఈ యొక్క పోరాటమును అధిగమిస్తూ ఉన్నారు. Amen. ఆమేన్. Those of you who are not walking with God, ఎవరైతే దేవునితో నడవకుండా ఉంటారో, constantly are falling into sin and brokenness over and over again. నీవు ఎప్పుడు పడిపోతూ, అనారోగ్య పాలవుతూ, విరిగిపోతూ, చెడిపోతూ, కింద పడుతూ ఉంటావు. Because you're not walking with God. ఎందుకనంటే నీవు దేవునితో నడవటం లేదు కాబట్టి. Whether you're with him or without him in the spiritual realm, ஆவிக்குரிய வளத்துல there is always a battle going on. నీవు ఆయనతో ఉండినా లేకపోయినా మన ఆధ్యాత్మికమైన జీవితంలో ఎప్పుడు ఏదో ఒక పోరాటం వస్తుంది. தேவனோடு கூட நீங்க இருக்கும்போது, దేవుడు నీవు దేవునితో ఉండినప్పుడు, he becomes your mighty warrior. ఆయన నీకు శక్తిమంతుడై ఉంటాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. எதிரியானவன், the enemy,
ఆ శత్రువు he constantly will use your sin, your curse, the words people speak against you to attack you. ఈ యొక్క శత్రువు ఎప్పుడు నీ పాపమును, నీ యొక్క శాపమును, నీ యొక్క మాటలను నిన్ను వ్యతిరేకముగా బాధించడానికి ఉపయోగించుకుంటాడు ఒక ఆయుధముగా. He will keep using it to destroy you. దాన్ని ఎప్పుడు నిన్ను పాడు చేయడానికి వాటిని ఉపయోగించుకుంటాడు. திரும்பி நீங்க எழும்பவே கூடாது. నీవు మరలా తిరిగి లేవకూడదు. நீ உன்னுடைய பாவத்திலே மரித்து போயிடணும். నీవు పాపములోనే చనిపోవాలి. He will keep striking you with sin and curse and words of abuse from everybody else. అనేకమైన మాటల్లో నుంచి పాపము, శాపము, చెడుతనం దాని గురించి నిన్ను పడదోస్తూనే ఉంటాడు. But the promise is this morning కానీ ఉదయకాల సమయంలో దేవుని వాగ్దానము that the mighty warrior who saves is with you. శక్తిమంతుడైనటువంటి యోధుడు నీతో ఉన్నాడు. Hallelujah. Hallelujah. I said the mighty warrior saves you. నేనన్నాను సర్వశక్తుడైన దేవుడిని రక్షించు నీతో ఉన్నాడు. Hallelujah. Hallelujah. Louder one please. గట్టిగా Hallelujah. Hallelujah. These are the two words you're going to take back with you. ఈ రెండు విషయములే మనం తిరిగి తీసుకొని పోబోతున్నాం. The Lord your God, దేవుడైన యెహోవా, కర్తరాగ్య దేవన్, దేవుడైన యెహోవా, and then the mighty warrior. శక్తిమంతుడైన యోధుడు. Now I want to take you back a few verses. ఈ కొన్ని విషయములకు ముందుగా మనం చూసుకోవాలని சில வசனங்களுக்கு முன்பாக போவோம். ఈ వచనముల కంటే కొన్ని వచనాలు మనం చూడబోతున్నాం. ஜெபனியா 3வது அதிகாரம் 1-8. జెఫనియా గ్రంథం 3వ అధ్యాయం 1-8 వచనం వరకు చూస్తాము. It talks about the situation of Jerusalem at that point of time. ఆ సందర్భములో యెరూషలేము యొక్క పరిస్థితి గురించి ఇక్కడ రాయబడుతూ ఉంది. யோசியா ராஜாவுடைய ஆளுகையின் கடைசி பாகத்துல இருக்கிறாங்க எருசலேம் அந்த டைம்ல. ఇక్కడ యోషియా అన్నటువంటి రాజు చివరి పరిపాలన కాలములో జరిగినటువంటి రాయబడిన సందర్భము. Josiah had cleansed the temple, he had done many things. యోషియా అన్నటువంటి రాజు దేవాలయంలో ఉన్న విగ్రహములను తీసివేసి ఆయన శుభ్రపరిచి అనేకమైన విషయాలు చేస్తున్నాడు. Many things he had done that was pleasing in the sight of God. దేవుని దృష్టిలో ఇష్టమైనవి అనేకమైన విషయాలు యోషియా రాజు చేస్తున్నాడు. But because of his pride, he was attacked and he was killed. కానీ అతని యొక్క గర్వాన్ని బట్టి అతను బాధించబడి చనిపోబడ్డాడు. Now again the people in Israel were changing their ways. మరలా ఇప్పుడు ఇశ్రాయేలు యొక్క ఆలోచన విధానం మారుతూ ఉంది. யோசியா ராஜா நேர்மையாய் கர்த்தருக்கு பிரியமானதாய் செய்தாலும் ஜனங்கள் சில தீமையான காரியங்களை செய்ய ஆரம்பித்தாங்க. ఇప్పుడు యోషియా రాజు దేవుని దృష్టిలో అనేకమైనవి మేలుగా మంచిగా చేసినప్పటికీ జనులు చేసిన చెడుతనాన్ని బట్టి కొంత కీడు జరుగుతూ ఉంది. Many of their wicked ways angered God. వారి యొక్క దుష్టత్వాన్ని బట్టి దేవునికి కోపోద్రేకము కలిగినది. So God was going to send a Gentile nation against them. ஒரு புறஜாதியான தேசத்தை இவர்களுக்கு எதிராக தேவன் அனுப்பி கொண்டிருந்தார். ఇప్పుడు దేవుడు ఇశ్రాయేలు జనులను ఈ యొక్క అన్య దేశముల యొక్క చెంతలోకి అప్పగించేస్తున్నాడు. You know, they were going in twisted ways. ఇప్పుడు వాళ్ళు మతలబు కలిగినటువంటి ఆలోచనలో ఉన్నారు. But you see, God was not sending judgment, he was sending correction for them. ఇప్పుడు చూడండి, దేవుడు వారి మీద తీర్పును తీర్చడం లేదు, కానీ he was sending correction for them. ఇప్పుడు వాళ్ళు సరి చేయమని హెచ్చరిస్తూ ఉన్నాడు. Jerusalem was going to be purified. That's what the word of the Lord says. వాక్యం తెలియజేస్తూ ఉంది, యెరూషలేము శుభ్రము చేయబడుతుంది అని. జెఫనియా 3வது அதிகாரம் 9வது வசனம். జెఫనియా 3వ అధ్యాయం 9వ వచనాన్ని చూస్తాం. దేవన్ சொல்லுகிறார், I am going to purify them. నేను వారిని శుద్ధి చేయబోతూ ఉన్నాను. அவர்களை நான் சுத்திகரிக்க போகிறேன். వారిని నేను శుద్ధి చేయబోతూ ఉన్నాను. அவர்களை நான் தூய்மையாக்க போகிறேன். Cleanse them. వారిని నేను శుభ్రపరచబోతూ ఉన్నాను. Now as you receive the promised word, I want you to be aware of something in your life. ఈ వచనాన్ని వాగ్దానంగా పుచ్చుకొనే ముందు ఒక విషయాన్ని మీరు తెలుసుకోవాలని ఇష్టపడుతూ ఉన్నా. There is nothing you can hide in the presence of the Lord. దేవుని సన్నిధి నుంచి మనం ఏమీ కూడా దాచిపెట్టలేము. Your words, your ways, your thoughts are always in the light of his presence. నీ మాటలు, నీ ఆలోచనలు, నీ యొక్క విధానము, నడవడిక అన్నీ కూడా దేవుని సన్నిధికి ఎరిగి ఉన్నాయి. You know, in from Zephaniah chapter 3 from verses 1 to 9, he's talking about priests.
3వ అధ్యాయం 1 నుంచి 9వ వచనం వరకు చూస్తే ఇక్కడ యాజకుల గురించి రాయబడుతూ ఉంది. ஆசாரியர்களை குறித்து பேசுகிறார். priests, యాజకుల గురించి మాట్లాడుతూ he's ఉన్నాడు. talking about prophets, ఇక్కడ ప్రవాదిగల గురించి మాట్లాడుతూ he's ఉన్నాడు. talking about judges, న్యాయం తీర్க்கிறவர்களை குறித்து, న్యాయాధిపతుల గురించి మాట్లాడుతూ ఉన్నాడు. he's talking about rulers, ఇక్కడ పరిపాలించు వారి గురించి మాట్లాడుతూ ఉన్నాడు. he's telling how they have defiled the presence of God. దేవుని యొక్క సన్నిధిని వాళ్ళు ఎలాగూ పాడు చేసినారన్న దాని గురించి మాట్లాడుతూ ఉన్నాడు. He is telling how they have used God's ways to abuse the people. వారు అందరూ కూడా దేవుని యొక్క విధానమును మనుషుల దృష్టిలో ఏ విధంగా చెడుతనముగా వృద్ధీకరించినారన్న విషయాన్ని తెలియజేస్తూ They have angered God. దేవునికి కోపమును తెప్పించినారు. I want you all to pay attention, very close attention. చాలా జాగ్రత్తగా విషయాన్ని మీరు వినండి. கவனமாய் சொல்லுகிற வார்த்தைகளை கேளுங்க. தேவனுடைய வழிகளிலே நாம் மறைத்து வைக்க ஒன்றுமே முடியாது. We cannot cover anything before God's ways. దేవుని యొక్క విధానమును ముందు మనం ఏమీయో కూడా దాచిపెట్టలేము. We must know that God is watching our ways. మనము తెలుసుకోవాలి దేవుడు మన నడవడికను చూస్తూ ఉన్నాడు. How we abuse one another. ఒకరిని మనం ఏ విధముగా బాధిస్తూ తప్పుడు మాటలు మాట్లాడుతూ ఉంటాము. தேவனுடைய ஜனங்களை தீமையான வழியிலே நாம் நடத்தினால் தேவன் விசாரிப்பார். దేవుడు మనము మనుషులతో ఏ విధంగా మాట్లాడుతున్న విషయాలను దేవుడు చూస్తూ ఉన్నాడు. If we deal wrongly with the people of God, God will question us. మనుషులను మనము తప్పిదముగా మనము చూసినప్పుడు దేవుడు మనలను చర్చిస్తాడన్న విషయాన్ని గమనించాలి. ఇశ్రాయేల్ జనంగల్ நடந்த విధத்தை குறித்து God is asking the leaders. ఇక్కడ ఇశ్రాయేలులు జీవించిన విధానమును గురించి దేవుడే ఇశ్రాయేలు నాయకులను ప్రశ్నిస్తూ ఉన్నారు. I want to talk to every leader in our church today. ఇక్కడ మన సంఘములో ఉన్న ప్రతి ఒక్క నాయకులకు మాట్లాడాలని ఇష్టపడుతూ ఉన్నారు. If there is deception in the ministry, సేవలో ఏమైనా మోసము ఉండినట్లయితే, if there is wickedness in the ministry, సేవలో ఏమైనా దుష్టత్వం ఉండినట్లయితే, no matter what category of leader you are, నీవు ఏ విధమైన నాయకుడివై ఉండినప్పటికీ, if I am a volunteer, నేను స్వచ్ఛందంగా పనిచేస్తూ ఉండినా, or I am a pastor, నేను సేవకుడనై ఉండినా, యారా இருந்தாலும் தேவன் கேட்பார். మనము ఎవరై ఉండినప్పటికీ దేవుడు మనలను ప్రశ్నిస్తాడు. And God is saying that through a Gentile nation judgment will come. ఇప్పుడు దేవుడు అంటూ ఉన్నాడు, అన్య జనులు దేశమును వచ్చి మన మీదకి తీర్పు తీర్చును అని. ఇది அந்த காலத்திற்கு மாத்திரம் அல்லங்க, ఇది ఆ జనులకు మాత్రమే కాదు, இந்த காலத்திற்கும் நடக்கும். ఈ రోజులలో కూడా ఇది జరుగును. புறஜாதியை வைத்து தேவன் உங்களை பேச வைப்பார். When you fall, somebody else will point fingers at you. పూర్వపు అన్ని జనుల ద్వారా నుంచి నీతో పాఠాలు నేర్పిస్తూ ఉన్నా, నీవు పడిపోయినట్లయితే ఆ స్థానంలో మరి ఒకరు నిలబడతారు. I want us to be watchful of the ways that we are dealing the house of God with. ఈ రోజు దేవుని యొక్క ఇంటిని, ఆయన యొక్క గృహమును మనం ఏ విధంగా చూస్తూ ఉన్నామన్న విషయాన్ని ఈ రోజు మాట్లాడాలి ఇష్టపడుతున్నాను. இந்த சூழ்நிலையில தான் தேவன் பேசுகிறார். అలాంటి పరిస్థితుల్లోనే దేవుడు మాట్లాడుతూ ఉన్నారు. அவர் சொல்லுகிறார் 9வது வசனத்துல, அவருடைய நியாயத்தில ஜனங்களை அவர் சுத்திகரிப்பார். In his justice he will purify everyone. 9వ వచనములో ఉన్నది, ఆయన న్యాయమును బట్టి తన జనులను శుద్ధీకరించును. Hallelujah. Hallelujah. He will gather his worshippers, he says in verse 10. ఈ యొక్క 10వ వచనములో ఉంది, ఆరాధనీకులందరినీ కూడా ఆయన సమకూరుస్తాడు అని. Amen. ఆమేన్. He says he will remove the arrogant boasters. అహంకారులను, డాంబికులను ఆయన పెరికి వేస్తాడంట. Verse 11. 11వ వచనములో, He will remove every arrogant boasters. ఆయన అహంకారము కలిగిన డాంబికులందరినీ కూడా పెరికి వేసి, he will gather all the worshippers. ఆరాధించు వారందరినీ కూడా సమకూర్చి, he will purify Jerusalem. యెరూషలేమును శుద్ధి చేసి,
and then he speaks his words to them. అప్పుడు వారితో తన వాక్కు ద్వారా మాట్లాడుతాడు. Before you acknowledge the Lord your God is with you, యెహోవైన దేవుడు నీతో ఉన్నాడు అన్న విషయమును చెప్పక మునుపు உன்னுடைய வழிகளை சோதித்து பார். నీ యొక్క జీవితమును ఒకసారి పరిశీలించు. தேவனுடைய வார்த்தைகளை பெற்றுக்கொள்வதற்கு முன்பதாக உன்னுடைய வழிகளை சோதித்து பார். దేవుని యొక్క వాగ్దానమును నీవు పుచ్చుకొనక మునుపు నీవు ఒకసారి నీ జీవితాన్ని పరిశీలించుకో. God says, I will purify and I will love them. దేవుడు అంటాడు, నేను వారిని శుద్ధి చేసి నేను వారిని ప్రేమిస్తాను అని. One of the biggest examples of God's tough love. దేవుని యొక్క కఠినమైనటువంటి ప్రేమ యొక్క ఉదాహరణ ఒకటి. அன்பானது வெறும் அரவணைக்கிறது மாத்திரமல்ல, சீர்திருத்துறதும் அன்புதான். ప్రేమ అన్నటువంటిది హత్తుకొనడము మాత్రమే కాదు, ఆయన సరిచేయడము కూడా. God wants to purify you so that he can speak with you. ఆయన మనల్ని శుద్ధి చేస్తాడు, అందుకని మనతో మాట్లాడడానికి. God wants to purify you so that he can be with you. ఆయన మనతో ఉండడానికి మనల్ని శుద్ధి చేస్తాడు దేవుడు. God wants to gather you so that the mighty warrior can go before you. నిన్ను సమకూర్చి చేర్చడానికై చేస్తూ ఉన్నాడు. ఎందుకనంటే దేవుడైనటువంటి సర్వశక్తుడైన దేవుడు నీతో ఉంటాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. உங்க வழிகளை சோதித்து பாருங்கள். Correct your ways. నీ యొక్క నడవడికను ఒకసారి సరి చేసుకొనుము. And look unto the Lord and he will be with you. దేవుని వైపు చూస్తూ ఆయన నీతో ఉన్నాడన్న విషయాన్ని గమనించుకోను. You know how wonderfully the Lord speaks his words? ఆయన ఎంత అద్భుతంగా తన వాక్కుతో మాట్లాడతాడో తెలుసా? He says, because of Jerusalem, యెరూషలేమును బట్టి, because of the house of God, దేవుని యొక్క దేవాలయమును బట్టి, because of CWC, ఈ యొక్క కంపాషన్ వర్షిప్ సెంటర్ ను బట్టి, Zephaniah 2వ అధికారం, జెఫన్యా గ్రంథం 2వ అధ్యాయము, he says the people who are outside also will be purified. ఆ యొక్క సంఘము బయట, ఊరు బయట ఉన్న వారు కూడా దీవించబడి శుద్ధి చేయబడతారు. హల్లెలూయా. హల్లెలూయా. உங்களின் நிமித்தம் இந்த ஏரியால இருக்கிற எல்லாருக்கும் கர்த்தருடைய ஆசீர்வாదம் இருக்கு. నిన్ను బట్టి ఈ ప్రాంతంలో ఉన్న వారందరూ కూడా శుద్ధి చేయబడి దీవించబడతారు. ஆனால் உங்க வழிகளை சீர்திருத்த வேண்டும். కానీ నీ యొక్క నడవడికను సరి చేయబడాలి. You cannot twist the people according to your own needs. నీ యొక్క సొంత అవసరతను బట్టి మనుషులను మతలబు చేయడానికి You కుదరదు. cannot deceive the people in the presence of God. దేవుని యొక్క సన్నిధిలో జనులను మోసగించడానికి కుదరదు. In the name of ministry you cannot do whatever you want. పరిచర్యను బట్టి సేవను పేరు పెట్టుకొని నీకు కావలసినది అన్ని కూడా చేయడానికి కుదరదు. When you purify yourselves నిన్ను నీవు శుద్ధి చేసుకున్న తరువాత, in the name of God, if you're doing anything wrong, if you're doing anything that you want to do for yourselves, purify yourselves. దేవుని నామమును బట్టి దేవుని కొరకై నీవు ఏమైనా చేయాలని ఇష్టపడినట్లయితే నిన్ను నీవు శుద్ధి చేసుకోబడాలి. Then the Lord your God will be with you. అప్పుడు దేవుడైన యెహోవా నీతో ఉంటాడు. The mighty warrior will fight on your behalf. శక్తివంతమైన యోధుడు నీ పక్షమున ఉంటాడు. This is the beginning of the new year. ఈ యొక్క సంవత్సరపు ఆరంభమై ఉన్నది ఇది. Go with the promise of God into the new year. ఈ యొక్క సంవత్సరములోనికి నీవు దేవుని వాగ్దానముతో ప్రవేశించుము. நாள்தோறும் அவருடைய வாக்குத்தத்தத்தை every day பற்றிக்கொள்ளுங்க. ప్రతిరోజు తన వాక్కును నీవు ధ్యానించండి. Every day when you wake up in the morning, say, the Lord my God is with me. నీ ఉదయమున లేచినప్పుడెల్లా దేవునితో అడుగుము, దేవుడు నాతో ఉన్నాడు అని. ஒவ்வொரு நாளும் எழுந்திருக்கும் போது first word, the Lord my God is with me. ప్రతిరోజు ఉదయం లేచిన వెంటనే యెహోవా దేవుడు నాతో ఉన్నాడని The చెప్పేది. mighty warrior who saves. శక్తివంతుడైనటువంటి దేవుడు రక్షించువాడు నాతో ఉన్నాడు. Hallelujah. హల్లెలూయా. May the Lord be with you. దేవుడైన యెహోవా మీతో ఉండును గాక. Shall we all stand up and look to the presence? మనమందరం లేచినబడి దేవుని సన్నిధిలో ఆయన వైపు చూద్దాము. Let's look at the presence of the Lord and dwell in him again. ದೇವರ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯದಲ್ಲಿ, ಆತನ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ಇನ್ನೊಂದು ಸಾರಿ ನೋಡಿ ಆತನನ್ನು ನೋಡೋಣ. Close your eyes, everybody. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕಣ್ಣುಗಳು ಮುಚ್ಚಿ, Everyone. ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ, எதற்காக தேவனுடைய பிரசன்னம் உங்களோடு இருக்கணும்? ಯಾವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ದೇವರ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯವು ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಸಂಗಡಿ ಇರಬೇಕು? What is it that you are facing today? ಏನು ಇವತ್ತು ನೀವು ఏమి ఈ రోజు నీవు ఎదుర్కొంటూ ఉన్నావు? அழிவு உங்களை நோக்கி வருகிறதா?
Is destruction coming against you? నీకు వ్యతిరేకముగా అభ్యంతరాలు వస్తున్నాయా? Enemies coming against you? నీకు వ్యతిరేకముగా శత్రువులు వస్తూ ఉన్నారా? Brokenness? విరిగిన జీవితము? What is coming against you? ఏంటి నీకు విరోధముగా వస్తూ ఉంది? The Lord your God is with you. దేవుడైన యెహోవా నీతో ఉన్నాడు. That is the promise I want to leave with you. అదే వాగ్దానం ఈ రోజు మీతో నేను వదిలిపెట్టాలి The ఇష్టపడుతున్నాను. Lord your God is with you. ಕರ್ತನಾದ ಯೆಹೋವನು ನಿಮ್ಮ ಸಂಗಡ ಇದ್ದಾನೆ. Everybody கரங்களை உயர்த்தி ಎಲ್ಲರೂ ಕರೆಗಳನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ சொல்லுங்க, தேவனே என்னோடு கூட வாங்கப்பா. ಹೇಳೋಣ, ದೇವರೇ ನಮ್ಮ ಸಂಗಡ ನೀವು ಇರಿ ಅಪ್ಪ. Everybody just say it. The Lord ಎಲ್ಲರೂ. our God be with us. ಎಲ್ಲರೂ ದೇವರೇ ನಮ್ಮ Dwell ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ among us, ನೀವು O ಇದ್ದಪ್ಪ. God. Dwell in our homes, O God. ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಿವಸಿಸು Dwell ಸ್ವಾಮಿ. in our church, O God. ದೇವರೇ ನಮ್ಮ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸು. என்னோடு கூட வாசம் செய்யுங்க. ದೇವರೇ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ನೀವು ವಾಸಿಸು. எங்க பிள்ளைகளோடு கூட வாசம் செய்யுங்க. ನಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳ ಸಂಗಡ ನೀವು ಇರಿ ಸ್ವಾಮಿ. எங்க சபையில வாசம் செய்யுங்க. ನಮ್ಮ ಸಭೆಯಲ್ಲಿ ನೀವು ವಾಸಿಸು. நாங்க போரும் இடமெல்லாம் நீங்க வாசம் செய்யுங்க. ನಾವು ಹೋಗುವ ಸ್ಥಳಗಳೆಲ್ಲ ನೀವು ನಮ್ಮ ಸಂಗಡ ಬನ್ನಿರಿ ಸ್ವಾಮಿ. Be with us, O Lord. ದೇವರೇ ನಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ನಡೆಸು. எழும்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை, பொங்கி வரும் அலைகள் மேலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே எழும்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை, பொங்கி வரும் அலைகள் மேலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே. புயலின் மத்தியில் நீர் நின்று என்றீரே, நீரே என் சத்துவம், என் நம்பிக்கை நீரே. புயலின் மத்தியில் நீர் நின்று என்றீரே, நீரே என் சத்துவம், என் நம்பிக்கை நீரே. கடந்த நாட்களில் என்னுடனே இருப்பீ, இன்றும் என் அருகில் என் கூடவே வந்தீ. வருங்காலங்களிலும் நீருப்பீ, எழுப்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை, பொங்கி வரும் அலைகள் மேலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே எழும்பி வரும் புயல்களிலே நீரே எந்தன் கண்மலை, பொங்கி வரும் அலைகள் மேலே உம் பாதத்தின் சுவடுகளே. Lord, be with us, O God. దేవా మీరు మాతో ఉండండి తండ్రి. You are our everything, O Master God. దేవా నీవే మాకు సర్వమయ్య. Dwell amongst us. ದೇವರೇ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ನೀವು ನಿವಸಿಸು. Walk with us. ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ನೀವು ನಡೀರಿ. Turn our ways from wickedness to holiness, O God. ದುಷ್ಟತ್ವದಿಂದ ನಮ್ಮ ಜೀವಿತಗಳನ್ನು ಪರಿಶುದ್ಧದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ನಡೆಸು. Lord, make us to walk closer and closer with you every day. ದೇವರೇ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಸಮೀಪವಾಗಿ ಇರುವಂತಗ ನಮ್ಮನ್ನು ನಡೆಸಬೇಕಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. Help us to enjoy your presence day after day, O God. ನಿಮ್ಮ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿ ದಿನವೂ ಆನಂದಿಸುವುದರಲ್ಲಿ ನಮ್ಮನ್ನು ನಡೆಸು. Thank you for 2026, O God. 2026ನೇ ವರ್ಷಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. May you be with us every single day of this year, O Master. ಪ್ರತಿ ಒಂದು ದಿನವೂ ಈ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಸಂಗಡ
ಹಿಡಿದು ನಡೆಸು. May all the glory and honor belong to you. ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆ ಘನತೆ ಪ್ರಭಾವಗಳು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ In Jesus' name we pray. ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ ತಂದೆಯೇ. Amen. ಆಮೆನ್. Amen. ಆಮೆನ್. Amen. ಆಮೆನ್. என் ஆத்மாவே கர்த்தரை ஸ்தோத்திரி, என் முழுமே அவருடைய பரிசுத்த நாமத்தை ஸ்தோத்திரி. All my soul, and forget not all of his benefits. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of the Father, the fellowship and communion of the Holy Spirit rest and abide with each and every one of us now and throughout 2026 and forevermore. Amen. Hallelujah. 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 God bless you. God be with you. Sunday morning family Sunday service is at 11 o'clock. 10:30 மணிக்கு ஆரம்பிக்கும். 10:30, not 11, 10:30. 4th 4వ తారీఖున ఫ్యామిలీ బ్లెస్సింగ్ సండే 10:30 గంటలకి ఉండబోతుంది. Everybody please come with your family. ದಯವಿಟ್ಟು ಎಲ್ಲರೂ ನಿಮ್ಮ ಕುಟುಂಬ ಜೊತೆ ನೀವು ಬರಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ. We will also have communion. எல்லாரும் சேர்ந்து குடும்பமாய் நீங்க கர்த்தருடைய பந்தியில பங்கு பெற போறீங்க. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕರ್ತನ ಭೋಜನದಲ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಭಾಗವಹಿಸುತ್ತೇವೆ. கர்த்தர் தாமே உங்களோடு கூட இருப்பாராக. God bless you. Go safely home. Okay? God ದೇವರು bless you. ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವ